Leibak miyamgi yaifanaba nungai yaibi marang kaina karamna panyani khanbada leimare mibu nasabi oiba aina thausadabanido kanano thenglaba ahing tanglosida tingthana oinana kapadi adusu aigi iyumongba iral yaida kharai thonganda mankreda kanano haibado amuktangdi minhing sangkhairukhige nasana oibi aidi isabina karigumba taloi singda chandrabadi nasana oibi aidi isai donta thawai thajagani hainabu sari wasak sakredo Shano nangbo mukta ngaiko aina kauribase amukta ngaiko itamanbi nangbo amuktadi lepkho kaidobagi itamanbi hingongi oigi nacho yeta thetpibano Ishano madu pumnamak oidanasu nasabi oiba aina hojik fawban nusi mayeng tadri Ishano